sak a, hih tungah mihingte in a geel i sikna ah Pasian hong thukimpih in cidamtakin ah tuni hun pha hong pia kik ahih manin ah hun om hun pha hong pia Topa in minthanna tang hen la, hih ci bang hun sungah a kihel a tate tungah zong Topa in ama min tawh i tutkhop khawlkhopna hangin a lamdang thupha Topa in pia kim ciat ta hen. Lungdam ei, hun hong seh, i Zoom lai hun hong sehte a kuamah kim tungah zong lungdam maw. Ina, ai ve tuni ko bel tu sawng teng Sani ni khawng zingsang nai 6 pan sun 11 ta cih khawng nasep hong sam in ah, tua teng tawh kibialbual den kei in ah. Ina, hei zong na nitak lam bel awng mahmah ung ei, tua hi in cin no zingsang zingtung a Topa thu lunggulhna tawh hong tho a, hih ci bang hun pha hong la a tate tungah a lamdangin Topa in cidamna hong pia tek hen la, mailam ah zong tuni bangmah hun pha zang thei tek dingin Topa in i omna ciat ah ama kepna thaktakin hong tungsak ta hen aw le. Lungdam ei, tuni kikup dingin a Lai Siangtho Late nambat 133, tang 1 pan tang 3, tua simsuk photphot ni maw. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Tua pen a puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zuih-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. I sim kammal Topa tate ading thupha hong piaksak ta hen. Kiamna tomno khat nei ni maw. A nungta Topa ka Pasian, na tate hih leitungah nuntak hun nong piak hun sungin ah, tuni-in Topa kote hih ci bang hun pha khat nong ngahsak kik man lungdam kong ko uh hi. Zoom lai zong a kipat zawh tuni ciang dong tatsat loin cidam pongman tak mahin, hun gelte hun geelna bang ahi zongin, a kihel dingte ka kihelna hun ciat uh ahi zongin, tuni ciang nong ompih mah bangin, nitakin Topa, a kicinna nei lo na tapa muk le kam pumpi nuntakna zangin, nangma kammal simkhiat theihna hun khat nong ngahsak kik man zong lungdam kong ko uh hi. Kha Siangtho Pasian, na tapa muk le kam le lungsim khuak ngaihsutna teng uk a, na tapa tungtawn a na genkhiat, na simkhiat thu le la in kei ading mahmah le i sung munah om mimal kim adingin a thakin nangma hoihna ka muhna uh le nangma minthanna nong suahsak dingin nangma khutsat thangin kong kiap uh hi. Ka laite uh a kipan bangmah siatna om lo a, tu ciang nong ompih mah bang tua kipan ka hun neih lai ding khempeuh Kha Siangtho nong makaih ding Jesu min suang thangin kong kiap kik uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. I sim tua Late nambat 133 pen a at Solomon mata, David kumpipa hi in ah, a la sak, a la sungah hih pen a Zion khua a kalsuanna a la khat hi ci-in ah, kia ci-in ah, bang ci dia, a thangah na mahmah la khat mate, tet chin, ta chin ta po khat a, a kiciamteh mate, la khat hi ci. Ina hih sung munah a man zong, hih sung mun tungtawn a a thangah na bulpi pen bang hiam cih leh, hih mun a pi sangah pen sanggamte kithutuak taka mate khawlkhawm a, khawlkhawmna pen hoih mahmah le nuam mahmah hi ci-in ah mate, a na bullakna mun hi ci. In hih mun pen hih ci et pak leng khawlkhawm mate, en un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam hiam cih takteh, khawlkhawm pumkhat suahna, tutkhop khawlkhopna i cih pen kithuhualna, ki-itna, kipumkhatna, mata khat le khat zong kithupi simna banah a bulpi penah Pasian mahmah zong i thupisakna hang tawh hih ci banga tutkhop khawlkhop theihna a kinei hi zaw hi cih pen a masa in gen nuam hiam? Bang hiam cih leh u le nau tawh hihna tawh a tu ding hi lehang i tut pongman ah i tut zawh loh hun a tampi tak om thei kha ding. Ahi zong Pasian mah bulphuh a, Pasian mah mitsuan a, tua dungzui in ah, tutkhop khawlkhop ding lunggulhna tawh mata, bang ci dia, i sungah kha khat mah in ah hong sawlna hangin ah i ci bangin ah kiom thei. hi zaw hi cih tuni ciang i zum i tutkhop theihnate zong a bulpi in ah i biakpa Pasian hang hi cih zong masa ni en nuam hang maw. Hi in ah, Piancil lian 13 a neu 8 ah, tua ciang Abraham in Lot kiangah, nang le kei kikal, nang gancingte le kei gancingte kikal ah kitotna omsak kei ni, bang hang hiam cih leh eite beh khat i hi hi ci. Cihnopna bang hang hiam cih leh amau zong omkhawm khawlkhawm ngeingai in ah Pasian in thupha pian tuntunna mun ah bangci dia a gan a bangte uh pung in, a mi zong pung in lawhcing mahmah in ah a om uh ciangun ah, a kim a pam ah a gancingte nasemte zong khat le khat bangci dia kitawng pian thei zel dan a a om tuak takteh bang bai zong eite kikal ah mata kitotna, nang le kei kikal ah mata kitotna bangmah omsak kei ni, beh khat hi hang ci mata. Aia hih sung mun ah kipum khat a ki-itna a omkhopna a na gen masak nopna hi in ah, tuni in ah a ci le sa tawh bek a kinaina beh khat u le nau bek hi lo zaw in ah Pasian mahmah i ompihna ahi zawk zia hi cih pen a bangcia thu masa khat a gen nuam pak hi hang e. Hi in tuni in ah kithutuahna thupitna ci ni, kithutuak, kipum khat, kithuhual cih pen ei a masa in ah leitung ci le sa thu ah u le nau le sanggam tu le tate khat i hih kawmkal ah hong piangsakpa Pasian hangin ah eite Khazih sungah pum khat unau khat i hihna in ah mataw, nakpi takin ah a tua in zong eite pen hong gawm na na hi hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah amah a um a muang a tate adingin kithu khat a kipum khat a a om nadingin ah thungetna pen a na nei ngiat na hi. Tua ahih manin ah Johan lian 17 neu 3na sungah bang ci hiam cih leh, lian 3, Johan 17 a neu 3 le 20 le 22, ni khat ni ni a bang ci, nang bek a man Pasian na hihna thu le nangmah in na hong sawl Jesu Khrist hong theihna pen amaute ading nuntak tawntung ngah nading lampi ahi hi. Hin Pa Pasian kiangah a man mata, Pa Pasian amah, Pa Pasian pen a thuman amah bek Pasian ahi banah, amah bek mah nungta Pasian in ah Jesu Khrist hong sawl ahihna thu eite in i theihna tungtawna, tua i upna tungtawna nuntak tawntungna i ngahna lampi ahi lam mata. A bangci dia Jesu in tua i ngahnate ahi zong na na gen. Hin tua i cia tua Jesu i upna hanga eite leitung amah a um muang a tate pen kipum khata kithu khata nuam taka a om khop ding pen Topa in deih ahi ve. A nungzuite ading mahmah mata bek tham lo, a nungzuite thugen a um mite adingin ah thu hong na ngetsak ahi ve. Bang hiam cia thu um mite pen kipum khata kithutuahna kilemna a om kei leh tuate sungah Kha Siangtho in na sem thei lo ding tak ciangah a ngah ding uh thupha pen ngah la thei lo ding, ngah kim thei lo ding. Tua ahih ciangah kipum khata kithu khata tutkhop khawlkhopna pen hoih mahmah in ah meten zong nuam mahmah hi. Hin tua bang hileh tua sungah pen thupha nuntakna om hi cih pen na theih ahih tak ciangah a nungzuite thu na ngetsak ahi maw. Korin masa a lian 1 a neu 10 pan 13 kikal bang simsuk leng bang ci. Pawlkhat ten kei Paul pawl, Peter pawl ahi zong mata tuamtuam tua dana pawlpi sungah tua bang dana kampaunate nan om khat le khat kithutuak lohna bang om thei phial dan i tuak ahi ve. Ai tua bang dan pen a om loh nading kipum khata kithutuak taka a om ding dih ahi ve. Hin tua bang dan khat le khat nang tua pawl, Peter pawl, kei Paul pawl, nang Apollo pawl cih bang dan khawng in ah kithukhenna lungsim tua bang dan kithukhat lohna om hileh tuate sungah Kha Siangtho in na sem thei lo dinga, a ngah ding thupha ngah thei lo ding cih dai takte Topa Jesu in thu nung na ngetsak ahi maw. Tua ciang neu 20 pan simsuk leng, hih mite ading bek thu hong ngetsak ka hi kei a, amaute thugenna hangin kei hong um mite ading zong a hong ngetsak ka hi hi. Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingun ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingun eite gel pawlkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen, ci mata. Jesu le Pa Pasian amau zong pawlkhat pumkhat ahih mah bangin Topa Jesu leitung hong pai takteh amah a um a muang a tate zong mata, thu-um mite pawlkhat mata, tun biakinn nei tek hi maw i pawlpi. Pawlpi nei tek tua teng mah zongah mata, Pa Jesu Khazih i upna hang eite pawlkhat pawlkhat a pawlpawl a mata, a munmun a ki-om lingleng hi. Tua kipawlkhat sungah kithutuak taka, lungsim kituak taka i om khop ding pen Topa in deih hi maw. Tua ciang nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat a suah theih nadingun keima tungah na hong piak pianzia mah amaute tungah ka pia hi. Mata, Jesu Khrist, Pasian in Jesu Khrist tungah a piak pianzia nuntakzia mah zong a mite tungah, amah umte tungah hong pia sawn. Tua hi tak ciangah amau pumkhat ahih mah ei zong pumkhat kithutuak a, lungsim kikhat a, tukhawm khawlkhawm a Pasian i biak khop, i pahtawi khop ding pen a deih Pasian hi. Mata, henah Rom a lian 12, neu 10na, unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un, ci mata. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Ki-itna i cih pen a thuk penpen unau sanggam laizom a zomzom a mate, ki-itna taktak pen a bulpi pen dia Pasian a na gelna zong tua mah na na hipi pen ahi maw. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang na kidem un. Mata, leitungah i kidem ding, i it ding pen ki-itna mah bulphuh ding. Tua ahih man Jesu Khrist upna hanga eite khempeuh mate Pasian pen itna hi cih mah bang tua itna Pasian i upna dungzui a, tua Pasian i upna dungzuina mite tua it theihna, mate hehpih theihna lungsim kinei hi. Tua itna bang a nei hi leng pen mihingte kitot kei a kibuai kei pen a om ngei lo ding pai. Mata, itna Pasian sungah Lai Siangtho sungah nang tung kibawl ding na deih bang mite tung bawl in ci mawk hi na. Ei tungah hong kibawl ding i deih loh, nop i sak loh ngap, i thuak nop loh na khat peuhpeuh pen en zong mi tungah bawl lo sem lo pah ding hi le. Ahi hang ei tungah hong kibawl ding a i deih, hoih i sak, i lunggulhna a om le tuate zong i va sem zo ding zong kibawl leng ut pah ding. I sem zo kei phial zong tua dan kibawl leng ut veng aw ci a, utna lunggulhna i neih dan tua dan hi in a hoihna i deih banga tua bang dana a hoih lam kidem bawl a sem hi leng pen bang cia kitotna, kiselna le buaina om ngei lo a kipumkhatna pen a na om den ding a na hi cih pen mata a kimu thei. Tua ahih manin Johan a lian 11 neu 17, a lian 17 neu 11 ah, tu-in nangma kiangah kei a hong pai ding, a hong paita ding ka hih manin leitungah ka om nawn kei ding a, ahi zongin amaute a om lai ding uh ahi hi. Tua ahih manin a siangtho ka Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat ahih nadingun na vangliatna tawh hoihtakin na kem in. Okay. Topa Jesu in ah amah a um a muang a tate kipumkhat a ki-it a i om khop ding pen deih lua mahmah ahih tak ciangin amah vantung a kahtoh ding ciang Pa Pasian kiangah thu ngen, kei nang kiang paito ta ding hi. Ahi zong amaute leitung ah om lai ding ahih tak ciangin ah, mata, leitung ah om lai ding uh ahih tak ciangin ah amaute zong pumkhat ahih theih nading, ahih nadingun na vangliatna tawh hoihtakin na kem in ci-in ah Pa Pasian kiangah thu hong ngetsak lianlian ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah eite pen Pasian in ah, Jesu in ah, i Topa Pasian in ah pumkhat a i om ding, kithukhat a i om ding Topa in hong deih hi. Tua ahih ciangin Jesu Khrist a umte a i theih zah mah kipumkhat, kithukhat, a pawl a pawl a mate om in nuamsa in ah Pasian phat ding a tua suk om hi. Tua ahih manin tua mah kipawlkhopna, ei un sanggamte pumkhat suakin a tutkhop ciang bangzah in hoih in nuam a hiam cih pen tua munah mata Pasian min tawh, u le nau min tawh i tutkhop i khawlkhopna ah nuam mahmah in zong Pasian zong lungdampih mata. Innkuan la khawng i sak tak mata, innkuan ki-it le mata, Pasian zong hong lungdamsak, Pasian zong hong lungdampih ci mata. Pasian in innkuan sung i ki-it nangawn hong lungdampih a, Pasian thupha hong pia bek tham loin u le nau sung ki-it a, Jesu min tawh ki-it a, kithutuak a, tutkhop khawlkhopna sung zongah Topa in ah kipumkhat a i omna pen hoih a sa mahmah le zong a deih mahmahna na nei cih pen mata kimu thei. Tua ahih manin tuni in ah eite pen kipum khat a, hih ci bang dan a zum lai cih pen a thupi lo tawh kibang napi in a thupi mahmah. Pasian hehpihna tawh Topa'n thupha hong piaksak in, ei unau sung tu le ta khong mah tawh hih ci bang dan a tut khawlkhopna hun pha Topa'n hong piakna na hi. Tua ahih manin ah hihte sungah kipum khat a, ei un sanggamte pum khat suakin a tutkhop uh ciang bang zah in hoih in nuam hiam cih mah bang mah tawh, hih ci bang i opkhopna pen Pasian in hong deih in thupi sa in, Topa Jesu ngiat ciang amah um a muang a tate pen kipum khat a tutkhop khawlkhop ding pen Topa'n a na deih ngiat ahih zia mah tawh, tua teng tawh a gen leng Topa Jesu in thu hong ngiatsak ang kimu thei maw. Tua ahih manin ah Efesa a lian 4 a neu 3na sungah Kha Siangtho kiang makaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un ci. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un ci. Mah tawh, hih pen tuni in ah hih ci ciang dinmun ah i tun theihna, hih ci banga kipum khat a kithu khat a i omkhop theihna pen ci le sa ki-itna kingaihna ahih banah a diakdiakin i Pasian Jesu Khrist i upna dungzui a Pasian thu mah tawh mah tawh eite kipum khat theih ning Jesu thungetna dungzui in tuni ciang Topa'n i omna mun kibang lo hi mah ta se leh mah tawh i lungsim ngaihsutnate gawmkhawm a tutkhop khawlkhopna hong pia i Pasian hi ci-in ah Topa tua masa in ah lungdam ko masa nuam hang. A nihna thupha luanna sathau nilhna ci ni maw. Ei la bang na ci a nihna, tua pen a puanngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi ci mah ta. Aaron khamul kaisuk zui-in, hih lah a niam lam pan hih ci gen toto sem a kammal pen. A thu i ci sim leng Aaron lutungah kibuaksuk sathau kaisuk mah ta a khamul a puan gawlan dungzui a luangsuk bang ci nai lo. A bang tel la siam leng kilo a he ci lam a kual a puanngawng tunga Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Hih in ah sathau i cih takteh bang cia Kha Siangtho sathau nilhna thupha piakna khat na na hi cih pen mah ta kimu thei. Hih nidang in ah a thuciam lui lai in ah Pasian nasem ding mite a teel ciang mah ta sathau nilhna na na neisak ahi ve. Tua ahih cianga Moses bang Aaron te, Aaron le a tate bang sathau na nilh ahi maw. Paikhiatna lian 29 neu 7na sung, tua sung en leng tel in cin, nangmah in nilh sathau la in ama lutungah sung in amah na nilh ding hi ci mah ta. Sung, sathau sung, sathau sung, sathau theh zong hi lo, zut zong hi lo, sung cih takteh. Sung i cihna pen hong sungsuk o cih leh a tawm hi nawn le maw, a tampi pai ta maw khe. Tua na theh sin aw tua ci leng pen ei thialthial a kitheh hi ve. Tawm na buak va deuh ci leng a buak zong buak zeuhzeuh hi na a tam veve. A hiang sung cih takteh Pasian thupha pen Kha Siangtho nasepna i cih pen a kicing mahmah thupha Pasian mah ta a mite tawh pia hi. Tua ahih man hih siampite sathau nilh cih takteh Pasian in mite mah teeltuam mah ta a mel le sa ah thakhat thu in sathau nilh takteh kilamdanna lian a om loh hang kha sungah mah ta Pasian in ama nasem dia teeltuam mah ta a khantawn a dinga mah ta teelna a ngah ahih zia pen kimu thei. Tua ahih man Aaron tungah sathau kibuak mah bangin Jesu a tuiphum ciangin Kha Siangtho pen vakhu lim tawh ama tungah hong tu hi. Hih pen Pasian Jesu a nilh, sathau a nilhna le thuneihna a piakna hi ci mah ta. Hi in Topa Jesu hong pai in ah mah ta Jordan gun ah tui hong kiphum in, a tui kiphum khit hong thawhtoh takteh vakhu pen hong pen tua pen Kha Siangtho lim la hong tuangsuk. In tua hun laitak mah in ah mah ta a tua pen Jesu Aaron hun lai mah a sathau kinilh bangin Jesu Khazih hih Aaron pen Jesu lim etsakna a amah Aaron a na om hi na tua Jesu pen a taktak na na hi na Jesu hong pai takteh Pasian in Kha Siangtho a tungah a hong tu tua pen Pasian in a sathau nilhna le thuneihna aana a piakna hi cin mah ta a bang cia genkahna na na kipia hi. Tua hi Mate lian 3 neu 16, 17 te en suk le, Jesu a kituiphum khit phetin tui sung panin a paikhia pah hi. Tua laitakin vantung hong kihong a, vakhu bangin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Tua sung mahin vantung pan aw khat hong ging a, hih pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi, a hong ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khrih Pasian in sathau nilhna Kha Siangtho tawh, mata, sathau nilhna Kha Siangtho, sathau nilh vangliatna pia, ka lungdamna, amah tawh ka lungkim mahmah hi a cih Jesu Khrih ahi. Tua ahih manin tua Jesu Khrist pen ei leitung mite gum dia hong pai pa, mata, Sawltak lian 10 neu 38na, Nazareth khuami Jesu tungah Pasian in Kha Siangtho le vangliatna pia a, Pasian a ompihna hangin tua Jesu in a paina peuhpeuh ah na hoih semin dawimangpa'n a gimsak mite khempeuh a damsakna thu zong na thei uh hi ci. Mata, Topa Jesu pen Pasian Tapa hi a, Nazareth khuami Jesu, mate, khuami Jesu, mi mah a na hihna. Ahi zong Pasian in ah a Kha Siangtho le a vangliatna pia in, a ompihna hangin ah, Pasian a ompihna hangin Jesu in a paina peuhpeuh ah na hoih sem, mata. Cinate damsak, dawilutte hawlkhiatsak, mata, gilkialte an vak, mata. Tua bang dan ah na hoih sem in ah, tua bang dan ah lawhcin na om hi. Tua pen sathau nilhna, Pasian a piak vangliatna, thuneihna a na piakna dungzui in ah hong sem na na hi hi. Tua mah bangin ah tuni-in eite zong upna hang Pasian ta suah theihna ngah hi. Jesu Khazih eite gum ding hong pai ahih mah bangin, amah zong mi banga hong suak a, mi bangmah hong hihna dungzui ah Pasian mah in a Kha Siangtho le a vangliatnate pia a, ompih in, ama tungah na semin, mate, na hoihte semin, a mite cihmawhna le haksatnate huh in panpih in ah, Topa in ah, mata, a lamdang a ompih nate khempeuh i mu hi. Tuni-in ah eite zong tua Pasian i thupha i san theih nading bang, Jesu Khazih pen, mata, tua bang dan a leitung ciasa hong om in ah, vak kawikawi in, ama pianna khua le tui ah hong lut takteh mite in sang thei lo vai ve maw. A thugen zong um thei khol lo, kuaman um thei kim khol lo, a sanggamte tektek a um khol lo i lai ve. Ahi zongin ah Johan lian 1 neu 12na sung en suk leng, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah Jesu Khazih mi tampi takte in tuni ciang hong sang thei nai loin, Pasian tapa taktakin ah tuat thei nai lo phial in, mi tampi tak in nial hi mah leh, eite in Lai Siangtho tungtawnin Pasian Kha Siangtho lamlahna tawh up theih san theihna i ngahna hangin Pasian a tapa a tanu hong ciamteh hi. Tuni i hamphatna lianpi tua hi. A tapa a tanu a hong ciamteh ahih manin tua pen ei i upna mawk bek lo, Kha Siangtho ngiat hong ciamteh ahih zia pen Efesa lian 1 neu 13na sung i muhsa hi maw. Note in hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a man za in. Mate, hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thuman, lungdamna thuman Khrist na up uh ciangin Pasian a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi ci mata. Tuni-in ah Kha Siangtho ciaptehna, Jesu Khazih ka Gumpa le ka Topa in ka sang hi mate. Roma a lian 10 a neu 9, 10 te sung a gen mah mate, Jesu in Pasian tapa hi ci mate. Mite kiang genin Pasian sihna pan amah hing kik sa uh ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh ci mah mate. Tua up taktakna, san taktakna i neih khitna dungzui-a Pasian tapa, Pasian tanu ci-in Kha Siangtho ciaptehna a ngahte hi. Tua manin tua Kha Siangtho ngah i ngah khit takteh, Kha Siangtho ompihna i neih khit takteh eite tung Topa a lamdang in ah mate, nisimin i nuntakna thupha hong pian, hih ci dinmun ciang Topa in hong lamto tek ahi ta hi. Maw, tuni a i dinmun ciang tawh Pasian hehpihna hang hih ci dinmun ciang thupha ngah hing ci-a i kitel ding pen a thupi mahmah. Maw, eite hanciam zawh thu cih bang hi lo, eite gelsiam thu cih bang hi lo. Pasian hehpihna thupha hih ci dinmun ciang sang ing, I sep theih bang, ei mun tawh kituak a mate, i hih theih i sep theih bang in ah mapangte ahi hang. Tua ahih manin ah Kha Siangtho ngah khitna, Kha Siangtho tawh ciaptehna a ngah khinte ahih man thupha ngah hi hang. Topa Jesu zong Kha Siangtho mate, Pasian in dena i gen mate, Pasian Kha Siangtho tawh mate, Kha Siangtho le vangliatna pia a Pasian a ompihna hangin Jesu in a paina peuhpeuh ah na hoih semin dawimangpa in a gimsak mite khempeuh a damsakna thu zong na thei uh cih mah banga, tuni nang le kei zong Jesu Khrih upna hangin Pasian tapa, Pasian tanu cihna ngah a, Kha Siangtho ciaptehna ngah cihte Kha Siangtho a nei hi pa mate. Kha Siangtho a nei hi pa ahih ciangah tua i Kha Siangtho neih pen Pasian hong sathau nilhna hong pai ve. Maw, tua ahih tak ciangah Topa Jesu in vantung kah ding ciang nungzuite kiangah mate, Kha Siangtho na ngak un. Kha Siangtho na ngah khit tak ciangin mate, leitung khempeuh pai kawikawi in mate, lungdamna thu na hilh un ci. Kha Siangtho vangliatna lo tawh zong a nungzuite nangawn, a nisim a kithuahpihte nangawn Kha Siangtho vangliatna lo tawh bangmah sem thei lo ding cihna na tel ahi ve. Tua ahih tak ciangah amau zong Kha Siangtho na ngak in, Kha Siangtho, Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibua, Kha Siangtho vangliatna tawh na sem lawhcing. Tua bang tuni zong eite Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho upna tungtawn a i ngah Kha Siangtho eite sungah om a, tua Kha Siangtho vangliatna mah tawh eite nungta a, tu laite in pumpi taksa i om hang Topa in ah rapture bang pai va thei lo, vantung om a leng ziau ding a kiging khin. Rapture om nai kei phial leng pumpi i sih dih le phial le zong i kha pen vantung om tung dia khamuang linlen i hihna pen tua a na thupi. Tua dungzui mah in ah Topa in eite dinmun tawh kituakin mate, i sep theih i bawl theihna khat peuhpeuh tungah mate, sem thei bawl thei tua dungzui a mate, thupha a bawl thei tate i hih ding zong Topa in bangci dia a kisam bangin a tate tungah zong a hun hun a thupha hong pia ding i Pasian hi ciang mate, tua a thakin ah tha la nuam hi hang. A thumna bang gen nuam hiam cih leh thupha luanna Hermon daitui ci-in ah mate, tua i sim a tang thumna ah Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi, ci maw. Hih munah ei thu um mite pen kipum khat a Pasian phat khawm khawl khawm a kilungtuak a i om ding Topa Jesu in hong deihsak in ah thu hong ngetsak. Tua mah bangin ah kipum khat a om a, Jesu Khrist i up takte Kha Siangtho ngah a, tua Kha Siangtho lamlah makaihna tawh eite nungta a, mate, hih kipum khatnate tatsat lua mate, a tawntung a i kipsak tawntung ding pen Efesa a lian 4 a neu 3na sungah ding a gen, Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un, ci a mate, hong gen mah banga hih thupha tawh eite ki-om toto in ah tua dungzui man Topa in thupha hong pia toto i Pasian na na hi. Tua ahih manin ah hih sung munah hih thupha Hermon daitui in ah bang mate, Hermon mual i cih pen mual sang, Zion mual tawh koi sang zaw dih a le, Hermon mual pana luangsuk Zion mual tungah ci mawk e maw. Hermon mual pen a sang pen mual hi in ah, tua tungah daituite pen Zion mual tungah na luangsuk ahi ve maw. Hi in ah Hermon mual, Zion, daitui, thu thum kimu thei maw. Hih thu thum tengah Hermon mual i cih pen Pasian kiang pana thupha hong luanna in ah, Pasian kiang pan i thupha ngahna ding hong luanna Hermon mual. Hi in ah Zion mual pen Pasian biak i omna mate, Pasian thu um mite omna, thupha sanna mun. Hi in ah a daitui le nuntakna le lungmuanna, kithuhual, kithukhatna, kithutuahna mun hi ci in ah mate, tua bang dan ah bangci dia la nuam hi hang. Tua ahih man tuni in ah eite in Jesu Khrist a nungta Pasian thei, Pasian Tapa Jesu Khrist thei, Jesu Khrist i upna hangin Pasian tapa tanu suakin Kha Siangtho ciaptehna ngah hang ci a i kitel khit takteh, tua thupha tua teng tawh nungta to in ah mate, ahi ci bang kipawl khawm a, tukhawm khawl khawm a om in ah, tua munah eite in ah mate, Pasian thupha ngah khawm i hih zia pen tel hi ve. Tua ahih man tuni in hih i zum lai i cih zong, Pawlpi ah i cih zong i pawlpi ciatciat ah zong, Jesu Khristu upna tawh kipawlkhopna ciat ah zong thupha ngahna tuamtek om kha deh ve. Na pawlpi tekte uh pan na thupha ngah, thupha ngah ing cih na gen dih om tek deh guai. Pawlpi pan na khansa khua in thupha na ngahna lam uh. Ka pawlpi ah ka thupha ngah, pawlpi tua ka om manin ka thupha ngah cih khawng a om, a om na. Na pawlpi a na omna uh pan thupha na ngahna uh na kitelna uh a pongpong. Tua la na kipawl denna uh hua uh na. Sungpi ma na ka om. Ai ve. I pawlpi pan thupha i ngah zong tampi om ai ve. Bek tham lo hi zum lai kiukiau nangawn zongah hih ci bangna i kikaihtuahna huhau in thupha ngah hiang i kicina. Ka thupha ngahna om i cih teti pan thei dih om dia. Maw. Tua hina i pawlpi ah Pasian uma Pasian min tawh kipumkhat a khawlkhawm a Pasian biakhawm a i omna cungzui ah eite in ah leitung thu mahmah zaw thupha i ngah i hamphatna a na om hi in ah. Tua ahih man zong a maw taw ei lungsim suahtakna nopsakna om in a kipawlpawl thei ve. Hamphatna thupha ngahna om kei hen la hi le bang ei ah i kipawlkhopna thupina. Maw, tuni in ah hih zum lai bek nangawn ah tun kum 4 kum 5 bang i omkhopna ah i tate zong khat le khat in kei tua tungtawn in ah la zong sa ngam ing ei. Hun zatna zong hih pan a kipan kha ing ei. Ci-a zong mate khat le khat in zong thupha ngah a kisakna teti pang thei veve. Tua ahih mana kipawlkhawm a Pasian min tawh tukhawm khawlkhawm i unau thu tawh hi mai lo a Pasian mah bulphuh a tua tawh i tutkhop khawlkhawmna hih ci ciang zum lai ciang zongah mimal in ah ngaihsun leng i hamphatna bang hiam khat ah i ngahna na na om veve ai ve. Tua ahih tak cianga Pasian kiang pana thupha ong luanna Pasian mite omkhopna mun le tua munah nuntakna le lungmuanna kithuhualna om hi cih pen tuni in ah ei nih udeina vannuai biakinnpi a cih dana a biakinn a building khat pen i muh loh hang vannuai biakinn building sunga bangci dah i tutkhop khawlkhopna khat hi in ah Pasian phatkhawm pahtawi khawm a Pasian thupha ong luan nading mun i dawhna khat ahi ve. I tutkhop i khawlkhop cih takte hun khat la a tua i tutna i inn mun ciat pana zong koi i omna mun pana i tutna thu um mite omna mun thupha i sanna mun ong pai. Tua dungzui man hih ci banga tutkhop khawlkhop Pasian thu kikum a Pasian sungah mate khat le khat tha kipia Jesu Khrist upna hanga nuamsa a leitung thu ah nuntakna i ngah bek tham loh lungmuanna le kithutuahna kithuahna i ngah bek tham loh i kha mahmah a dinga tawntung nuntakna dinga zong khamuannate mate nisima kha ante ne a tua bang dan lungmuannate nei to semsem tha a kila to semsem hi in ah hih pen mate a Pasian i deih mahmah thu khat na na hi hi. Tua ahih man mun khat ah kithuhual a tutkhop omkhopna mate tua bang dana i omkhopna munah nuntak tawntungna thupha Pasian hong pia hi ci in ah mate a tawpna i muh mah bangin ah Mate sungah mate note keima min tawh nih le thum bek nangawn keima min tawh na thungetna uh ah note la ka om hi hong ci Topa i tak cianga Pasian hong ompih a hih ci bang kiau khat tawh mate Pasian min i phatkhop theihna i tutkhop khawlkhop theihna zong Pasian thupha a tuamtuam ah i dawhna van thupha lei thupha a dia zongin Pasian thupha hong piak nading lai khat mah zong na na hi veve hi ciang mate a thak a tha i lak to ding pen thupi sa ing. Tua ahih man tuni in ah hih i sim Late nambat 133 mate tang 1 pan tang 2 tang 3 ciang dong a om bek pen en un sanggamte pumkhat suak a tutkhawm uh ciang bangzah in hoih in nuam ahi hiam. Tua pen a puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi ci maw. Kithutuak a, kithuhual a, i tutkhop i khawlkhopna, Pasian min tawh ei zongin, u le nau thu tawh ei zongin, lawm le gual thu tawh ei zongin mata, kithutuak kithuhual i cih pen a nuam penpen leitungah. Innkuan sung kithutuak ding, nupa kithutuak ding, nu le pate tawh kithutuak ding. I pawlpi sungah pawlpi siate upate kithutuak in i hawmgelna ah, khua sungah lawm le gual tawh khat le nih vak khawm a kithutuak ah i kalsuannate, tua khempeuh pen nuam mahmah le zong a hoih mahmah na na hi inah, tuate Topan thupha pia nuamsa in, sathau hong nil, thupha hong pia, tua dungzui inah thupha hong luangin a lamdang mata, leitung nuntakna sung mahmah zawh gualzawh lawh cin a kingah hi. Tua ahih man hihte khempeuh Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung cih mah bangin, hih kilemna le hih kithutuahnate mata a zomzo tawntung dingin a Topan mimal kim thupha hong pia ta hen cih tua teng tawh i hun a zawh bawl suak ni. Deihna bulpi ah kithutuahna kipumkhatna sungah thupha le nuntakna a om hi cih Topa deih le Topa thupha i san nading hi cih teng tawh tuni a khawl bawl suak ni le i sim kammalte Topan thupha hong piaksak hen la, a tate din zong a thak inah thupha sanna thupha hong sak ta hen aw le. Chairman te tawh hunte ap kik ni.